Jesus, you are good. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Mukudziwa inu mbuyomo tinali ndi kesi mlandu omwe Blair Lule adapezeka ukufa mchitokosi cha polisi mu 2019 nde lero ndithu a Justice Chifundo Kachale ndithu wapeza kuti apolisi okwana 6 ndithu ndi olakwa pa mlandu okupha a Blair Lule amene anali amaganiziridwa kuti iwowa amapha alubino. Alule anaphedwa mchitokosi cha polisi pomwe ankaganiziridwa mlandu opha munthu wa khungu la chi alubino. Apolisi wa ndi Paul Chipole, Ikram Malata, Richard Kalawire, Innocent Luanda, Maxwell Mbuzi ndi Abel Maseya. Ndipo bwaloli lapeza kuti Stephen Mashonga manso Warren Joshua Mashonga, Chifundo Chimwambo ndi Evarista Mvula ndi osalakwa pa mlandu ndipo awamasuwa. Pakadali pano apolisi onse omwe amasulidwa ali ndi chisangalalo pomwe ena akuchita kugudubuzika kuthokoza Mulungu kuti apulumuka. Ndiye ena timadapo video ikuti kutani iyayi chimene chinthu chisangalalo kuti iwo ndithu sanapezeke nawo olakwa mu milandu imeneyi. By the way, iwo wati ndi mmodzi mwa apolisi amene ndithu timaonanso nthawi zina mauniform. Anyway, guys, Malawian Cameras, don't forget to like, subscribe, share and comment in the comment section. Thank you. Jesus, you are good. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. The truth has come. Sure. Malawian Cameras. Right.